omonano wahe le baraza la mawaziri ufanyishihao usiku wa leo, usoni mwa uongozi wahe raisi wahe daula, Al-Imamu Azali Assoumani, ikao harenge shabaha isho sha leo, ili yaonese ze hazi ikao yeye pvamwedja ne biro yaho Umoja wa Afrika wazifanyao harumwa emihima mbali na mbali ikao ngairemao le bara la Afrika, hwandisa harumwa ezidjirio hunu Grands Lacs, yaani nda hunu Rwanda, RDC, ne le suala la Sahel, lafungatsana ne ze terrorisme, nane le suala la Nili ikao ngalitriao tashawishi entsi ya Ethiopie na Egypte na wakati Sudan. Mvurano mbapvi tsena ulo baina Algérie ne Maroc, pvatsina uduwaza hususwan le suala la Sudan, ikao suala lilo dziro, ngamdjo ka nkodo ya haina usiku, na wafati wa wandru wendji, hususwan harumwa wo mdji wa ezi na ne midji ya sa. Sha wakati uwo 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 raye, ye raisi hahundru mahadisi na yena wanu ikao ngwawanao harumwa entsi ya Sudan, hahundru na mahadisi nda yena ye secrétaire d'État wa Marekani, Blinken, ikao wende waziri wa hezi habari za pvondze hose le suala linu, sha wadja wata ye raisi Mfarantsa tsena hampara hele suala la Sudan. Yapvo homva uwo, e raisi ngwendeleo na mahadisi, rudi tsi bahi, ngutsahwa ne raisi wa Sud Sudan, ikao Salva Kiir, ili waone namna ha haraka e damu iziye utiha harumwa yentsi ya unanya ya hunu Sudan. Suala la sa ikao e raisi wadjau halidhukuru yapvo ndo mpango ze voti, nde le suala la Maore, ikao hama nde heli ridjuwao ngapvo omvurano ikao uzalihaniha no inu wambwao Opération Ambush, na Opération Ambush inu hama rasa tsena, ngarambao ukaya ye daula ya Komori kwadja iwafiki, na kwana udjuwa wawafiki le suala linu. Ba, sha izo ketsina fasiri ukao ngasina umani, ngasina na Farantsa, ukaya rikubali uka ngaridjo hadisi, na mahadisi ngaridjo fanyishiha, sha he namna ze ndrongoo zahenda tadje honde leo, ye sirikali ya Komori, kwana udjuwa wakubali ukaya wa Komori walo harumwa entsi yahawo, tsi bahi. He namna tsena le suala linu laelehwa uka linu ngalandzo liwane na mafujari, liwane na makrimineli, liwane na madelenka, yapvo kapvatsi unalahi uka ezisiwa za sa kwana ukubali. Hauka izo zitrendwa ikao zizalihaniha harumwa she isiwa, yapvo uka zizalihaniha harumwa she isiwa, lazima zihundre shawiri, sha nde harumwa she isiwa, sha tsi uka wandru wadjuwa uka ngwaona zitrendwa za kiuhalifu ya namna iyo, wadjuwe wasihwa, wapvahiziwa, wa mahala hungaji, tsotsi ndio wafanya izitrendwa, hoka iho ngaraminio uka ngapvo mahakama, ngapvo na prison. Harumwa hopanga ze voti zidjao, hama nde heli mzidjuwao, e raisi wahe daula rangu hale, hamba omwaha 2019, wadjiri mavumwelewano, wafanyisa uka wandru wasukumana, na taabu za sa za waheza zalihaniha, hadjo handza, haina za ufanya zifanyishihe, ili wandru wake harumwa mwelewano na mdungano, henda harumwa ze voti zidjao. Wandru pia hama wanontsi pia ngwaona umuhimu uwo. Badi ye Front Commun Élargi. Uka ye Front Commun Élargi, ngamdjuwao ndo ya ukaya, waka wakubali, ukaya, wandziha barua, wapveshe raisi, raisi hawadjibu. Halafu, wadja wafanywa, wapangwa mwonano waheze parti politique pia. Wamwereya barua, wamwambia ukaya, kwana udjuwa hudja juzi, wakaya omwonano waheze parti politique, ze barua ngizo yapvo, ngaridjo ziona uka ngizo muhimu. Wana udjuwa djo siku iyo mana calendrier yahawo, ngiyo ketsu waruhusu wadje. Sha wo, ngwao tayari wadje hena wakati e raisi hadjo wambia wadje. Mana e terme warumia ndo amba à sa convenance. Eka e raisi hawambia wadje. E raisi hawatsaha wadje waonane e mfumoraru. Wamba, wanambia mimi, ukaya wadjuka tayari sha ne mfumne. E mfumne idja warudi wandziha barua wamba uka karina hudja. Apvo pvanu kirasmi, ngarambao karelewa ndo izo e Front Commun wandzao. Kwatsuandza voti montsi. Ngiyo mbenufuka kwatsuandza voti. Uka ze voti, wangwa wandru wadja wahadisi, waone uka ngapvo mahala ikao wandru kwatsuelewana, wazipange, wandru waelewane, wadjuwe wende harumwa ze voti. Kapvatsi suala tsoka ulontsi lazilwa, uka kalina udjo ala komelwa harumwa mkontsi. Kapvatsi. Kwatsuandza ze voti, sha tsena, riishiye zo wakahamba. Ridofikiri uka ala masahara. Zila wamba uka ngwadjo ufanya hena za ufanya, ili ze voti zitsifanyishihe, watre damu. Relewa, si sirikali rielewa uka, wo ndo mva ya wabakia, wo ndo mva wadjiangaje. Warambia, yapvo holiho warambia, pvatsu ngaridjo djipanga, riwalahiki, hena mna wandzo wadje. Pvapviyo ngandzo eke mbenufu. E sirikali ngedjo djipanga, iwalahiki, hena mna wandzo wadje. Na iyo rangu apvaha. Wakaridjoka kwatsuhandza ze voti, ngwadjo hendelea, hoka pvala tanga pvo mdzima ndawo yazamba, ntsu mbili kabla, ngwadjo hendelea watiye taabu ze voti zinu, wamba ukaya ngwadjo uziya, haina namna pia, no ze voti zitsifanyishihe. Bahi yapvo lazima sirikali pvao idjipange, haina namna pia, no wandzo wazimenye, ike wo ndo wadjo trende wamenyehe, sha tsi nde ze voti. Emba pviyo ngandzo eke mbenufu, watsike mndru yadjitowe itswani ya ukaya, are sirikali ngedjo kantsi ndo angalia. Risa rilahwa, kisirikali rilahwa, elidjo kandza zifanyishihe, yapvo wadjau ngaridjo zidjibu. Masuala yasa yahusu le baraza la mawaziri la leo, lihusiana neze taabu mbali na mbali ikao ngaziremao misafara hawani hususwan na baharini baina hezi zisiwa zo ziraru. Rais wahe daula hatowa instruction muhimu yapvo ya ukaya le suala ilo ngalandzao horedjei hahe pvanu baada ngusafiri usiku wa leo, yeke pvahundriha shawiri harumwa le suala lahe misafara ya hawani baina hezi zisiwa na ne ya baharini. Na wadjau, harumwa le baraza la leo ritwalia inu yambwao loi rectificative yahe finance, ani nde budget, ikao wandru wangalia ivotewa décembre, ngaridjuwao nono ndo e budget yaho mwaha unu. Sha ika ngapvo mabadiliho yadjiri, yapvo yo redjeziwa tsena l'Assemblée, wandru wende watriya e mabadiliho, e mabadiliho ngayo, mengoni mwa iyo ngaridjuwao nono ndo, ndapvo ikao ngari raisiwo wo Umoja wa Afrika, apvo ngapvo baadhwi za ndrongoo ikao zidjiri, za upande wahe mapesa, apvo kapvatsi unala iho, iyo ngedjo rudi iredjeziwa madéputé, wende waonesiwa ze ndrongoo za nyumeni zadjiri, irudi wadjau, wahirifikiri ya ukaya ze ndrongoo ngazidjo badiliha harumwa le tumo laho ulimengu, sha ngarona uka ze ndrongoo ngatsu ngwenda zezorova, apvo heli rakarao na ukaza wo mdjio wahe mapesa harumwa ze kesi, e mifuko yahe sirikali, ngadjo pvunguza mbapvi, heli riwonao apvaha, apvo ngezo pia ngazidjo eleshewa e madéputé ha haraka apvo, ili wende wafanye majadiliano ndawo ne sirikali, riwone namna ya upvira, ili wandru waendeleye no mwelewano, no mdungano wahatru ndasi ne Banque Mondiale ne FMI, hauka ngaridjuwao ukaya ezilo usoni hindri ndo uka pvwake mkataba urifungatsao ndasi ne FMI ne Banque Mondiale, mkataba ikao ngodjo rizalisa marundatso mashashi harumwa omwendo wasutwa wahatru, ne fikira mshindzi rilo nayo ya hwenda harumwa ubasauha pvanu ne maha 2023. Marahaba mendji.